Hello Karbi long, welcome back to my YouTube channel. Pini Labangso video long nang litum lang ponik long jila ke Ardi Pictures ahin pen kasonse pon non lunkan arjana kimi kiklang ikji do. Lasi Labangso video aputhak litum pini Labangso video along jithan ponik sna. Tangte pini video start ponik lona. Ardi Pictures ahin men kasonse pon Tipit po video album lang me pik. Rat akang hon kilong pen ajok Ardi Pictures ahin pen puthot Tipit ang deng hini a video kasuting jipan alang litum cisik cedang poniglo. Mali nada prani thor me burnang pra Labangso lunjir kilun abang pu abang piatum lake lunse po gulab singkro lapen lunse pi Jeremy Teronpi. Labangso alunjir lyrics tune kitok abang phulake Akrom Rongpi. Music kasalam abang phulake Sam Teron. Labangso alunjir a producer lake Rekha Teronpi. Ilitum labangso video longta Tipit ang deng silong kaceparjan dun abang pu abang piatum bansi puthot thek ponlong ik tahaiji. Tipit ang deng silong ilitum thek ponlong lake kaceparjan dun abang pi abang ke Karbi long a YouTuber Sami Teronpi alang lilake Karbi long pen inut popular a YouTuber iglo alang lipan nang litum do ansitame chini igji lapen ke thare Akrom Rongpi. Ilitum labangso lunjir prabjin pen Ardi Pictures YouTube a channel along thekponik longji. Lasi nang litum do anjitame labangso a YouTube channel long humri igdam tame. Tangte pinia video ke puan igbelo nang litum video ke lang ning samjin polote video phan like isipira video phan share ponigra channel a phanta kang hon pen subscribe pon popusi ning chethelo. Kardong